はい、どうも皆さんこんにちは。テリワークワールドのシュートとルークです。はい、ということでですね、以前の動画から、主要5カ国アメリカ、カナダ、イギリス、オーストラリア、ニュージーランドのですね、大学留学に関する動画というのを、お届けしているんですけれども、今回も引き続き大学留学のことについてお話をしていこうと思ってます。今回はどこの国の大学留学についてお話ししていきましょうか。今回はですね、カナダの大学留学についてお話をしていこうと思っております。素晴らしいです。カナダは私の出身国ですからね、たくさんお話しすることができると思います。そうですね、カナダの大学の様子などはですね、ぜひルークに教えてもらいましょう。カナダ留学に関する詳細は概要欄に貼ってある留学ワールドのウェブサイトからチェックすることができますので、ぜひチェックしてください。はい、そうですね、よろしくお願いします。それでは早速やっていきましょう。僕はカナダの大学を卒業しているので、カナダの大学について詳しいですが、留学生の立場からカナダの大学留学はどんなような特徴があるのでしょうか。カナダにはですね、学位を与えることができる、大学のような高等機関が約90あって、そのほとんどがですね、公立です。また私立の専門学校やカレッジも数多くあり、こちらはキャリアカレッジというふうに呼ばれ、仕事に直結するような実践的な学科を受講することができます。ただしですね、キャリアカレッジは1年とかもしくは2年で終了するプログラムというのがほとんどで、そこでサティフィケートやディプロマといったような資格を取得することになります。このちなみにサティフィケートやディプロマというのはカナダではどのような評価のものなのでしょうか。So with regard to post-secondary education in Canada, there are basically four levels. The first level is certificate, the second level is diploma, the third level would be a bachelor of arts, and the fourth level would be an honors bachelor of arts. So the first one is certificate. A certificate would be a course or a group of courses that you would take at a 専門学校 or a private college in Canada. These courses could last anywhere between less than a year to maybe a year or 2 years, depending on the program. The second level would be a diploma. If I hear the word diploma, I usually think of a college or a 専門学校, specialty vocational college. These programs can again range between a year to 2 years, sometimes more. And they're usually more hands-on. The third level would be a Bachelor of Arts. A Bachelor of Arts is a university level course or program. These programs are typically 3 years in length, and they have a short form of BA, Bachelor of Arts. The fourth and final level would be an Honors Bachelor of Arts, or HONSBA, an Honors Bachelor of Arts. An Honors Bachelor of Arts would be a 4-year university program. And if someone told me that they went to university in Canada, I would think, oh, they have an Honors Bachelor of Arts. It is what we consider to be a standard degree at university.カナダではですね、単に学士や準学士といったレベルではなくて、さらに細かいですね、資格に分かれているんですね。教育の質という部分ではカナダの大学はどうだと思いますか。 With regard to education in Canada in general, I really think that Canada is a great place to learn. The reason for this is because Canada is not like England with a long history and tradition and law.And it's not unlike America, which has particular strong characteristics. And there is nothing wrong with England or America. I also think that having an education in Canada is great because we are very open-minded and we are gender neutral and open to many cultures and people. I think this is a big plus, that can be different than some other places. So I think as a Japanese person studying in Canada, you will feel really comfortable and at home.他にもカナダへの大学留学の特徴というところで言うと、卒業した後にですね、最大で3年間有効な修了資格を得ることができます。このビザはですね、ポストグラジュエートワークパーミットというふうに言うのですが、一点気をつけなければいけないのが、
このポスグラというビザはですね、基本的には公立のカレッジもしくは大学を卒業しないと出ません。なのでイメージとしてカナダで短期的に専門的なことを勉強したいのであれば私立のカレッジ、こちらは半年のプログラムもあるので日本の大学を休学している大学生などにもおすすめです。で長期もしくはその後カナダで働きたいよという方は公立のカレッジや大学に進学することをおすすめします。なるほど。大学などへの留学生は卒業後カナダで働くためビザが取れるんですね。留学後にも現地で就職、海外へ移民をしたい方はカナダの留学を選ぶ方もいらっしゃいますね。 In terms of working in Canada, I would definitely say that we have a great work-life balance, especially if you consider that you're coming from Japan, which may have a bit more of a work-forward lifestyle. ちなみにルークはカナダの大学に入るときにどのような準備をしましたか？ Personally, I graduated from high school in Canada, soI think that the things that I needed to prepare were essentially my transcript I submitted to my university. でも日本人の留学生でしたらどのような準備が必要でしょうか？カナダの大学に出願するには日本の高校の成績と英語力が必要になります。英語力は TOEFL で80点以上、 IELTS で 6.0 以上のスコアが平均的に必要になります。基本的にはその2つをですね評価されるのですが、アメリカと同じように4年生のユニバーシティに直接入学するよりは2年生のカレッジを経由して4年生の大学に編入をするという人がほとんどです。こちらの方がですね、入学の基準が低くて入りやすいです。どちらかというとこちらの方が留学全体の費用を抑えられて一般的かもしれないですね。日本の高校を卒業してからすぐカナダの大学に入るにはその時点で求められる語学力ですとか成績というものをクリアしていなければいけませんが、これは高校入学後からすでに海外の大学へ進学するということを見越してその高校生活を過ごしていかないと結構難しいことでもあったりします。その一方2年生のカレッジは4年生の大学へ入学するよりもハードルが低いです。なのでそのカレッジの2年間が終了した時の単位というのを持って大学の3年生に編入をするという留学のスタイルが一般的で、留学の3年目から大学3年生としてカナダの大学留学をスタートさせることができます。それは留学生にとってものすごく便利な制度ですね。先ほど費用も抑えられるって言ってましたが、そうなんですか？そうですね。費用を抑えるために最初はカレッジに入学するという人もいるくらいです。最終的にカナダの大学で学士を取るということができるのであれば、費用を抑えることができるこの方法を取るのは賢明かもしれませんね。確かにそうですね。そのようにするとカナダへの留学の予算を抑えることができるといいかもしれませんですね。あとは、高校の成績は十分あるけど英語力だけがですね足りないよという場合は、語学学校のですねカレッジへの準備コースにまず入学をしてからその後カレッジに進学をするという方もいらっしゃいます。カナダの大学は日本と同じように4年生ですので、入学前にファンデーションコースに行ったりする必要もなく、大学留学の流れ的には分かりやすいですよね。そうですね。なのでですね、日本からの留学生も気軽に留学ができる留学先です。はい、ということで本日はカナダの大学留学についての話してきましたが、皆様いかがでしたでしょうか？留学ワールドではですね、大学準備コースだけではなくて公立のカレッジや私立のカレッジ、専門学校などへの留学というのもお手伝いをさせていただいております。なのでですね、カナダへの留学に興味を持った方はぜひお問い合わせください。留学ワールドではですね、カナダのバンクーバー、あとはトロントに現地のオフィスも構えておりますので、現地でですね進学準備をしたいなと思っていらっしゃる方にも充実したサポートをご提供できると思います。それはかなり安心ですよね。カナダへの留学やカナダの大学、専門学校留学などの詳細は留学ワールドのウェブサイトをぜひチェックしてください。そうですね、ぜひよろしくお願いします。お待ちしております。それでは本日の動画は以上で終わりにしましょう。それではまた次の動画でお会いしましょう。はい、バイバイ。